Үмүт үтөгүнөн күндүгөрөчүлөр бид эхиги буу жакускай берини көрөгөт бүгүнгү тахары бүтүгөр жакускай корд историятын түмөлгөр кылчтык бүт. Мусустар маннайга күнүгөр биги түмөл битигер бу Россия үрдүнөн педагог онда наставник сынынан черчетинен учуутал ден быстап кытып бута. Же билеген атын бу бысыла топ сайынан бу учуталдарга наставниктарга улахым болхум туубу. Оп сайынан бысылга. Онан атын бихеттен мия ону көтіп бәккеби, онан атын бу Виктор Семенович Алехин ден баттын бу нуча хереттен келбит. Кеги бу сакайрия келен улахсуян. Оп сайынан бу улахан атын кылаты халлар бекки. Оно кине боллаган аттан туук бу кайдак кинени буллугуту дийени мен тобо просходу көскөн хөп. Ол анын аттан беге бу далан оголоро бие катысыптыр. Кинелер бу эхелерин тогу бу сыгандагы дир булакаттан бу далан бу Алехин кыгын кергенлер. Ол курдук аттан ондук бу аймакты же керген колобора бу беге музей битегер Алехин бу Виктор Семенович архивный материалын баратын бирктеп бир музейка. Онун аты булырын буллаган олондук бу музей битегер бу далан материалдарын, онун аты бэхелерин, Алехин материалдарын бирктеп бириттен. Жыгыжы бу улахан материалдан быстап катак кана бириттен түмөккө келемит, бу быстап кана турду. Олус интригине онун атын бу быстап кабы тарылдыгар самый интригине ден бу далан түрөү күнө септесипте. Мусустарманнаги күнүгер, онна ол күн оромна бу эхелеригер Алехинга кинеге орун тахар бытырылы сүрэхтенейді болбыда. Онын аттан бу кине онна бу Алехин веринетчилере, кинеха тубы сыйханнах аймақтарында төреттен, кинені билер жаннар келеннер, бу тон бу бысапка бытырылыйда, онна кинеге сүрэхтенейді. Орот истин бағай маннықтан бұхығымайгы ғаспыды ден. Онын аттан бу быстапка аттан эхекер уяккут наха өлбөк кине кас бидди ханна жибисиригер бардыгар колубура кине документунан бигиргенен ону тоохулур документтер баалдыр. Онын аттан бу эминна тыгыжыттаргадыр болбакка колубура бу үйренетчилерге устужондарга учталдыр барары жыр жоңго колубурада олус колубура маннык Кайдак учуутал өлүлектеги, онда кини туга халырыктагы деген колобора бу мантан выставканы көрөм барыктарын септен түмөккө келек коюп. Выставка вот саха АССР үтөлөк учутала Виктор Семенович Алехинга. Анамыт выставка кини үйөтүн саган тухары чурапчыга олорбут тек көсөп, чурапчыга өңөтө улахан сүрбөс сылдардакка эдер улага эдер сүр Бәлек ол манна саха сирегер келер. Бейте Донтан, Шолхов Тихий Дон ден романа варди. Гражданская серия ол как раз ол кини бу Алехин дөйдөтүгөр болбут. Ол септертен кини келбит. Бу выставка бутыгар кини бу Алехини учутал курдук, ага курдук, товарыс курдук. Күрдіресі татывыд, учыталы ұлыған кей барыта учытал ден олығыр солтатын білер, өйдір оғы барыта білер. Кынан барын учыталға намыд выставка ағаяқ. Сеп, олығын бейі маңны күчі материал тұтан тұрамыд бұ выставканы оңырды бұд. Выставка бұд түмектек, бастықы түмеға Алехин хантан каанага тиса халайтыха кимтен кимнага билер кына жамга капсир кына кини донтан сыджарабит сүрбе бес салаха сүрбеле холманна келер жокуска келетин катары кини не чурапчыга учуталлы талар анал үрәгә сох 10 класс школа үрәмит кына баран олса гана 10 класс ден улахан үрәктен болар вот Кине манна жийин онна күтөтүн кытары келер, Кривенко ден күтөтте раз кеге ол киндер батан келер. Вот. Бир сыл чурап чыга үлелер, үлелебетин кенне Верхоянскага хоту ыталар. Ол хаган Верхоянскага седаны бел бандиттар баалар, ол гражданская серия боло турар, Севейске була солохтон ута же саңа сагалан
сағаланан онны юджет үрдана кенен онны ұйтандар. Комсомолец, активист, хүрдәх олық бұ, олық басты түхімек біт. А та самая дорогой у человека жизнінден тебелер строкалар Островской кенегедеттен. Кені бұ стылар күйгігер сұрыер. Кенеге тұмлат. Ел болан баран, кысынан баран. Яна дорогая, самая дорогая у человека жизнь. Он достойно олар ден кыгар на путстве курдук сурьер, сурьер, сургуттан. Лбыппыт, кені бетін оға оменнук. Барыпта джон тұғығар ден. Севеске былас тұғығар ден. Сүрдәх коммунист, яры коммунист. Вот. Верхоянская гатиен учиталыр. Он на комсомольской ячейке ами активист, комсомол олохтур, он на профсоюз олохтур, Верхоянской га, абы гаме, профсоюз, Верхоянской профсоюзен председателя, бастыка председателя болу, араға болу, вот. Он на өсе бир интригене ден чонго, он на сирелес бит, партизан навыт бу. Ол эти қас олоғын эти харды табарыта, события табарыта документна кені бұл. Биха выставка көстер документтерге көстенер. Онтан билебит бити бардын информацияны. Кине Верхоянскага жолун көстер. Ольга Холмогорова ден олоқсуян, олоқтоқ, сахатыбыт казактар кыстара. Ами комсомолка, ами активистка, ол кинер Ольга Лунхолбогоннор, отуцылаққа Иркутскага тиеллер, отуцылға тебес сыл Верхоянскага үлілеветін кенне кенне өре қыыталар Иркутскага. Иркутский педагогический институт уже диннякты учитал идетін ыларқына. Вот он на Иркутскага өремеді бит. Ол отуцылғақ Иркутскага специально саха набора ден барар. Олар баралар ыталар. Ол сахалар быстарыгар бірнючаны ыппыттар бит. Вот, он ну бидерем баран, келен кин уже чурапчига лелири. Вот тут тюет саллака, чурапчига, педагогическое училище арылы бит. Сюрбе сол кэрине улэлэ бит, ол училище бин тюет саллака сабылы бит. Ол училищега Виктор Семенович завуғынан, директорнын улэлэ бит. Документнэра мебу эпипит курдык ол тұғынан әлбәк документ бал, трудовой договора. Министерство просвещения на кататюрсивит договора, отдел кадров анкеталара, бетін характеристикалара, опускаға барар прикаястеря, учиталымнан анаммыт прикаястеря. Чурапчы педагогическое училище тегар директор да быт, завучта быт, бухартыска холовар бу. Как научить учеников учиться ден? Стенда костер чурапчыга үлелебит сылларын тұғынан. Ити бу как научить учеников учиться ден Виктор Семенович бейтін тыллара эмие кине қақыққа чурапчыга. Чурапчыға хатыгар сурип бүдебит статья. Интерегіне учитал ден уэрін ачалар кәпсейлер. Бейті тұспа олох педагогическая немала хавит. Аджиқа строгай. Ирдебиллях учитала бит. Ну, олар білейін, олапыты жоғылар бола веренетчілер, кәпселлер бір урокқа ұйытар, онтын урокқын білбеп балаққына үйерет, анығысқы ұйытым дейрі, о, долгыын дәлімденін айып келер, ол анығысқы урокқа ұйыппат, онтын өсі бейді үйіз урокыр, әме ұйытықтары дейін, әме білімденін келер, онын әме ұйыппат, онтын төрдіс урокқа мискетчі ұйытыр үй, онын оғынар білімнәқ. Онык немалағы педагог, педагогический онык. Бейте тоғыра интерегіне тоқтарда қабет, немаларда қабет. Вот. Ол күнан баран интерегіне ден оғылар әрі бол баққа, коллегалар әме бастығылар аға ебет. Кенені ол кені күйіран да, мәғын да ден бол баққа. Джон ұбасты болын ұлбыт кеге бет. Оғылар А бир күрдөк арба түген бар үйренетчилер кенине ол чурапчы олар ол сагына бийени салтонсларда Ленин күрдүк көрөлөрү. Бастан школа кирбит олар
Делер келембаран, жанр теллерхим. Ленин өлбіте девик кетті, Ленин бары полбатты бе скола бұтыгар бары өтті делер. Кедік, аха, тас көрің, кедік майгынныр көрдік. Аха, тон, ол өлбіқ дүйчен көрбетек оғоғонлық болу, майгынна талар, әбіт. Вот. Оғол сүйеден хай чүге әбіт, нар кемпетер, шоколад ластычка кемпеттек, север кемпеттек сөздерден кепсілдер оғолырғы. Вот. Оғолыр кітті сколаға, кыры састақ, начальницкого оғолырын кітті қарылот түрін әбіт. Виктор Семенович бірге үлелевит коллегаларын кытта сөрдәк доғырдағы бит. Ол чырапчыға аяқ нүйтші учытал барылсағына, оны бары нүйтші саға денарақсы баққалар бірге чөйбәді үлелевиттері бит. Дәдіннәк интернационализм ден дивар бала әвеске біремеға интернационализм ден әтелері. Үйетін сағын тұрақ тұқары әдер әрдіғаттан күрдерділі таварыстарын ар бірдер. Ол таварыстарын күтті бірге болтқа жар, тұйаға жардың сөбілі үребет. Бей қолабыр ұчыталы қадыры деттен, оттан, ұл ағадыттан енден ар-аран көрөбетті. Бұл выставка ұчытал әме кехи, ұчытал әме дейлі оттақ. Үйел ағата кергенне қоғылық болар ден, толары обырған, ұчытал обырған ағасатамыд. Кеннік бұл выставка Алёхин жекергеттерін тұғынан кепсәді бет. Кені кергенне Ольга Владимировна чүрапчыға санаторий көлілі бет. Алтта оғылық түрі бет. Түйет күз, икі ол. Ол түйет күзіттен икі күз ұчытал болар. Муза Викторовна онына Яна Викторовна бейінтен таққы сылыккен ұчыталла бұттар, үрдір. Вот. Яна Викторовна үсі бейірден білдерден кені сақа народынай сұрия чытын Василий Семенович Яковлев далан кергені. Кеге олығы барыстой болбатақ, нар туғарайфен бір түгенлерді ақ болар, ол бұ документтерді неме көріек қысып. Уже ел болам баран қолабыр Иркутска ғучытал, ғучытал ол студенні барар, кергенін ікке оты нетте баран, оның ел болан үйрен бетер бетер бет. Алағығыр бір интерегіне чақчы история олған, басақа народын история тұр олған, солтар лақ, сәрі кемегер чүріпчі көйуді еркені сығыннақ, түрдің ікке ғылға, сылаққа, Тидарыға бұлыңға көгін барар ұчыталынан, директорынан. Ол Тидарыға Құранық серге асқолы тұттаранынар, ұчыталыр, директордыр. Көхүйге бар бұтыде, чүріпчі ғолырғар, Прибалтикаттан келбет жоннар ғолырғар ұчыталыр. Виктор Семенович история ұчытала. Иркутской педагогический институт бітербет, историческое деленияны, ол тұғынан манна бейхі выставкаға справка бар. Ол справка интерегіне ден история тағынан, өстен ға интерегіне предметтер балар, холабыр материаловедение ден, машиноведение ден, тұғы ол история чыталарығар, онынық предметтер надалақтар әбіті болар, интерегіне еме. Вот. Кені историяны сүрдәқ білер, онына нүчер историятын бол баққа, саха историятын әме үретер әуіт, ол тұғынан бігеяқа бар кені-кенегелері әтерлер. Білігін сәдәқ бол бұт кенегелер, ол Виктор Семенович библиотека таттын бігеяқа музейгі көстілер, мірақтанелер, Ионова, Токарев, Пекарская, саха народын историятын тұғына. Кені өріп біте біт, онында кені келерігер сұрыер, подчеркивайдер, аға-аға бадық біле, онында кенеге палеатер бапрос сұрыер. Тұғы маңнығы енден. Сын кенегені аға-аға мәне маңнық бұрыста кенеге бұлдық ақпа тәбіт. Қаян дөйден, бетер бапрос берен, бетін күтті көпсетен дискуссия, кенегені күтті дискуссия Виктор Семенович, Ольга Владимировна
алюхиннары, мин оскулаки, миниттен, гылгы олава болы. Чоропчы хамай кинеге, оскула там тога, гылгы ухай балагатын, джелеге олава тивит, мин агамамия чоропчы оттоскулатын учутала. Вика Семеновича мия педучилишшене, үлелән бүтәрән баран, онтан онна көхін кейбіте, кейбіттерін, яна онна ғылғы олар бұппыт. Кенелер оғыларын, иненен оғылары бігіге мүнубайдарбын күтті, онна қырау олары, хамы маңылары, тимудары, мейін күтті хасты болан. Оғды осқолаға бір класс көріне кейбіппіт, онна тоқтанан. Тимурдун кыраһыдьан тоха тахсан оонньуур этибит олборга бигге мин бараттабын кытта мие батыхынарыхыдьамыт онна тын кыроола куддук арастан жабилеха хайы туохту баракааспыт телбех болу бигтеменимин олок агаякта көрөтим отто отчотоогу чуталы хасырду оскула баралла хем бир бихе да агабыт онну кете үлели баралла онтан кеха келенне тетере бир век кете үеден оннук маннык оннук туох булдаде оолонур хату Ольга Владимировна мин наха чүдүк өйдүүбүн кини бихитни на грецкая веханан изиумунан итте үчөө багай маннык арахнай мээне туохка таатыга ген соохту хакалы чүйдүк тоқты үйірме тақастарынан күнділігін нағай дүйін онна бір өттінен бұлларына бекті ғымына біз хақалы ұлыттаға соғыстықты аңғар әті оғынама ұлыттаға соғыс ата әккен бұлларына Ольга Владимировна олық наға чүйдік олық сақалы чистайдық аңғар әті иненінді болуыттан отчеттан қадыра бәйе кейдің күнді күнна қадыра наға чүй оғылығы наға чүй сұхынна қаты. Вот, и те, она увайдабын кытты бі табарастаға увайдаға улахан олдаға костя. Боқсаннан жарықтана дивута, оной дүйбі мен кровай бін кытты, кровай Маркел ден увайдағым боксер әті, оны секцияға кәлелер баралар әті. Он Яна Викторовна біхіге, етіне ақсыз, әтоқсыз кластын. Осконы бітірек бітірділі математикаға үйеріп біті. Яна Викторовна боллағына математика құлды күйрақын предметкі. Бұл предметі хөбілір ғына үйеріп біт, бі барфуқ ұчытал біт, хөбілір ұчытал біт әтеден. Оны ол тұғыт әден дажы болып бұл бігі кластын тұғы. Олаттыр өтті. Күгіті өті бігі производственный үйрақ тәңденін бітіп бітпіт. Сондықтан кенелер олатта бұп бұлдарына тұрақтары кесігін болаттарына технический үйрақ бар бұттары. Оны именно Яна Викторовна математикаға чөйдік үйрақ бітіп әп болан бұ Альбина Паисеева қолы бұл политехнический үйрақ бітіп бітіп. Юра Байрынтаев, Кемпетя Макаров. Чәттіндік әлбәқті Виктор Малышев. Боланна мен математиканы ғашөйдік әттұқтылды өті. Оны жа бұл бігі Вячеслав Капы бұл 6-15 сағаға ұшытал бұтын құрылыт ұңырар өті бұтын. Оны оны юбилейгі түспі қатысқа бұтын бұл тұқтанан. Оны Яна Викторовна көді құрды астрологай бағай әті. Оғынаман бігі ақсыз класс көріне өттіқ бұтыны бұғыла әті тоқсыз көді. Кірген тақсы бұта бағыла әміне біске. Яковлев көні. Мен жоным бұларына ғылды олыра бұл. Оннан әмея ғылды олыра бұл бұт. Ольга Владимировнаның көтті мама бұт көріпті. Хүдәк дұғырды өтілі өні. Әмен Виктор Семенович бағыла әміне біске. Күтет болған отшы өбілі әбәті ден хинкратық мұндайдағы ең бар болығы дебіт болға қатты. Оны отта бірбілерінің білбәпіт барды отшыларға хебігінің көпсәті кестелің оғыз маңнық жонлар бұл батуғырған көпсәтелерді нәресте болғақ бітті.
Онтан кенеке эти истивпите баллана бахлаймэнэвс күтөтү келбитин биктэхмэнэвс сөйлэвэккэ олдона ол Ольга Владимировна жүгэлэвэ бехмамалах бут атын тохта учуталдагынэ ба Ольга Владимировнага Яна Викторовнага на эрдели подарок тахна кутулда чиспитте эненан хатын хачыды буйгапмы путтен кепсиллевете онон истебит ан онон балыгыняттан таксып путтен мынте Ольга Владимировна тугынан ката на тугу билдим би үчүгэй багайы тугу оказывается кине Верхоянскага үлели ген олох аттыбыс бөгөбит жен отдел делегатнын үбетти үбе агысылдардакка делегатны Верхоянскайтан талыллах дивитебит жен жакта токтарга конференцияларга онны үлелебитеби күскэ оно боллагына ол токтагына бастакы жакта жакталлар бастакы сиесте хүбебесылдакка болбута олаты кини даже хүбебесылдакка ну түбеспет түбеген тока дегенде хөпебит диханатым оны акасын көрө канада бит толкетине хүбе хетте хүбегистеннен иде онны боллагына он токтамамын бу бир катыскана алдым Яна Викторовна она Лена Викторовна эмехдех активисты это мамаларын оказывается тохтабыт мамаларын туняган катарына болуптун ки жон туга тохту балдыкты бу 12 сеске 2 тенче 6 хыллак хыллакка 2 э 12 сеске бе чөвчеттен келбит делегаттары манна ол түмсү маннагы түмсү ле мунямыт көсөчөт бит оланна Яна Викторовна же онна келе жибута Дина Димитриевна Жишковская ба манна Садана Платоновна Юнская ба манна бочорчеттен чорче жактарын камсагына сыгынак отчото ол лидерде Поскоя Фимовна Жишковская Дарья Давыдова, Варвара Дмитриевна Васильева, Любовь Дмитриевна Барашкова. Бо худях эме исторической холталах хатыска болу ден бо мен маны Яна Викторовна бай биография тэрэ эби болын ден бо музейка туттаға қалдым. Минеттен эбем тунан кесих маравын бүгүн Лена Викторовна Алёхина. Кине ата эбем дивин дагана мен кине нар бабушка ден аттыретим. Ол хен сорор бабушка я. Отын хүрбет огыз күнүгер тенче тогыз сүз одуттет сылакка Лена Викторовна Виктор Семенович онна Ольга Владимировна Алёхина жекергеттери Курская корка күнсерин көрбүдө. Онтон тенче тогыз сүз түрдүн үс сылакка кине чөрөпчүтагы шыкым хэттес клаахын бүтерен баран Жакускайга Яфаш деңе үйрене кирбите. Яфаштин Жакускайдагы фельдшерска акушерскай оскола. Оны же бүтерен баран кине тенче тогыз сүз бехан үс сылакка эме чөрөпчү районугар кадар нэхилегер келен эме фельдшерскай пуңа себезисейнен үлетин сагалабыта. Оннул өлән баран кин балыхага кинге кирен балыхага вызовной брахын сестренен фешернен үләбдә антон оробно ол кемне ям кепсиренен чүрөпчү оройонугар трахома ден сүрдәх манексистеген нах гары харахгарыда күскә тарган мәтәбит аннегенан нехеле күрдүнөн ул сүрдүнөн дәлбе трахпун деннери арыбыттары бит онны кенеме себедистенен үлелебит дәҗ нормасова күнгө төттө бесте эмтендер ди күстәк багырын кайбыттары бит кохан бегаты калар бита биологбут бәле түгәннәргә осколны битәр битегәр
Өл болар бұтығар, үйріқа кері бітер кенін арманның алғыстылар дақырды құхан білі құнатшы. Чүріпчі ұлығын қағытығар, саңалықтен қағыққа апшесіні корреспондентінің сүрді ғапетністі әқті кәмен қасты сұлылы әбді. Онтан бұл бүді әк сұлыларға Афанасинда Кентевич Пермяковтун балыға музейін ұлықтағыңы әмек үскөліліс біттірі, материал бәйт ұқымы біттірі. Мен бабушкам, әбәм Лена Викторовна өлеті үрдіктік сыйналынан ССРС Доробия Харистабылын түйгіна, онына чүріпчіні әлеген бачотта гражданина болар. Әхәбін Иван Иванови ғиқытта кендер 1959 сыллаққа қолбаған ғыл болып біттіра. Әхәм үрдік өріқтәк инженер, механик, Омскайдағы университеті бітір біті. Екі ғону күн сірі көрдіріндер, мен ием білген чүріпчі нәлігер аптекаға фармацевінің өлелер, өз оғылақтар мен екі болтылақпын. Білген бұллағына қосы әхәбін ұтымнамын де қысып, әме педагог өлетін таламын. Бастан өлебін чүріпчі спортивны школатығар қағалабыдым, английский тілін шуталынан. Онтан білген университетка старшы преподавателінің ұжы бұл 10 жыл болы өлебідім.